Datang gerbang demreng kampung gua, lu nggak tahu juragan muda gua lagi punya hajat. Juragan muda. Ini hari gua mau tanya, dalam-dalam rawa kemiri, naik perahunya kudu berkayu papan. Gua datang kemari gua mau tahu tujuannya apa. Jadi abang nanya nih bang. Lah gua nanya. Bang, kalau kayunya kayu papan jangan digotong, jangan dibawa lari. Maksud saudara? Abang kan urusan apa? Abang kita. Siapa? Orang Betawi asli. Ketua P3 DKI. Wakil Menak. Apa lu kata? Abang kita Haji Saiful. Giginya kagak punya ngomong. Ngomong boleh ngapalin. Iya. Tahuan minta teks sama gua. Ini dia teksnya nih. Abang kita. Lah gua kan ngomong kayak bujer nenggak. Ini abang kita. Datang kemari. Saudara dengerin baik-baik, kalau ya. jangan digotong, jangan dibawa lari, lu bilang. Ya. Baik-baik ntar sore dihujanin. Maksudnya? Cuma Bang Saiful merombongan datang kemari, ini acara udah ada yang punyain. Dan ini acara udah ada yang punyain? Udah ada yang punyain, juragan muda gua. Bang, kalau bakal ada hujan ngomong deketan sini. Tabok lo. Kayak yuyuk, apa? Kalau bakal ada hujan terus kagak berhenti-berhenti. Maksud saudara? Ya kan ini acara udah yang demenin. Udah nggak mau tahu. Ngomong pelan-pelan, Gundrat. Abang gua. Apa? Bang Saiful, pengen jadiin. Wah, lu mau masuk ke dalam. Iya. Lu pengen duduk di bangku. Betul. Bilangin sama Bang Saiful, jangan kata duduk di bangku jadi hangsi pada syaratnya di sini. Ada syaratnya. Wah, ada syaratnya. Sebutin syaratnya apa? Ini hari lu lihat pantang diurungin. Pantang lu berkeras ini hari sama gua. Berkeras. Lu pengen masukin Pak Haji Saiful. Juragan gua. Lu jangan bikin rujak nanas. Sini gua cukain. Lu jangan bikin hati gua panas. Biar lu rasain. Lu ngomong kayak mujair, mujair. Lu ngomong ya kayak fisik lu. Di kampung gua yang nggak punya gigi cuma norok. Ngapa? Lu jangan kurang Balik aja kata tuh. Bikin malu juragan gua lo. Gua nggak bikin malu juragan lu. Lu. Jauh kabar di Banten pasang lah sampai kemudi. Maksud saudara? Jauh-jauh juragan gua Bang Haji Saiful datang ini mesti jadi. Lu mau jadiin masuk ke dalam? Masuk ke dalam. Bangkunya gua lempar-lempar mau ngapa lu? Gua duduk di ambal. Ambal gua bawa ke laundry. Gua tikar. Tikar gua bakar mau ngapa? Gua depok di tanah. Tanah gua pacul-paculin, gua tanamin pun pisang sekalian. Bangunan patung kebon lu. Gua yang nungguin di tanah, lu mau ngapa? Bilangin sama Bang Haji Saiful nggak gampang masuk begitu aja. Maksudnya? Ini hari Bang Saiful. Bang Haji Saiful. Ya. Bilangin sama centeng-centengnya ke Power Ranger nih. Kalau bisa jatuhin macan-macannya Bang Haji apaan? Ya. Bang Haji Saiful sama rombongan boleh masuk ke dalam. Oh begitu. Ya. Setuju nggak? Yo. Tapi kalau nggak bisa, mohon maaf. Ini centeng suruh cuci piring di belakang. Kalau ini guru gua lu suruh cuci piring kurang ajar. Lah guru lu masih muda. Hah? Ini dulu guru gua. Jadi ini lu berkeras. Berkeras. Di sini gaduh sono gaduh pukul tontong sekayu serme. Maksudnya? Jago lu jago gua muda aduh lu kita tonton rame-rame. Ayo, nggak gua takut. Gua pengen lihat lu punya macan. Lah tua semua. Yang segeran lah. Tunjukin nih siapa nih jagoan gini. Gua mau lihat. Hebat. Guru kita. Di mana-mana yang muda ngalah yang tua duluan. Emang paling enak makan gimbul. Lebih enak udang dibikin bakwan. Maksud saudara? Ini rombongan Bang Saiful sudah siap buat ngelawan. Aduh. Ya. Dulu. Bang Haji, yang begini. Di posko yang begini barang kiloan. Aku juga punya yang muda, Ki. Mana sih orangnya? Lah Doraemon lagi. Bang, di atas Konggo, di bawah Konggo. Konggo kayut di baju tanah. Gue jago bukan cuma jago, gue jago udah terkenal. Aduh, kaki gue bermain diinjak. Udah banyak-banyak kapal pulang. Mau gimana? Bang Haji, berani lawan gak berani pulang? Gak bisa lu takut. Gue berani. Oh, ini hari lu mau ngelawan gua. Lu mau kenal ini yang namanya sikiran manusia nggak punya pikiran. Lu ngomong jangan asal-asalan, gue injek batang leher lu mati pelan-pelan. Pulang. Lu suruh gua pulang. Pulang. Lu belum tahu siapa gua. Siapa lu? Lu belum kenal siapa gua. Siapa? Lu kenalin gua Rojali, orang Betawi asli. Lu makan patromak lu. Kenapa? Ketawa mulu nih. Patromak. Lu bukan baca lu minyak tanah. Kenapa? Musuh gak pernah gua cari depan mata. Pantang gua lari. Oh, lu berkeras ini hari, lu nantangin gua kalau begitu. Lu berkeras. Iya. Pohon rukum di pinggir kali, masang bubur di tengah sawah. Maksudnya? Lu ngajak berantem gua berani berkelahi buktiin dan rebut segala. Main. Lu duluan. Bagaimana? Lu deh, Bang. Ini anak muda, gua mau lihat permainannya. Ya, ini pakai dasi. Woi. Ya. Woi. Di rumah engkong gua di sini anak muda lawan gua. Di bawah gonggo. Banjirkan banyak sedikit dibanjirkan. Maksudnya? Itu pada punya jago nih dasi yang batang lawan. SMS dong. Ya hormat lagi. Ini napasnya 2 3 4 2 3 4. Iya. Waduh, udah jangan banyak-banyak. Ambilin air, ntar pulang sampai nganterin. Main kagak ada BPJS-nya di sini. Ayo. Jangan tawa mulu, Ki. Giliran. Biarin yang muda cabut muda. Asik ya. Iya, sore dulu. Dulu. Sepatu pinjem di mana kok? Bagaimana? Sambut. Apa jadi? Kita nyuruh doang. Jadi tukang ngadu. Jadi ayo lu. Bang, mana lawan gua? Gua pengen tahu. Nih, lu kalau bekalan di RT, gua miskin lu pindahin. Tenjo lu dipindahin lu. Ngalah. Jangan ini. Bukan dia tuh kayak beneran bener.